Хас биирдии нэһилиэк үйэлэргэ илдьэ кэлбит устуоруйалаах, киэн туттар үлэһит дьонноох. Дьаҥхаады нэһилиэгэ чулуу үлэһит дьонунан урут уруккаттан биллэр. Үтүө дьоммут төрөөбүт дойдулара, улуустара барҕара сайдалларыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрсибиттэрин ахтан-санаан, ааттарын ааттаан, үйэтитэн ааһар хас биирдии киһи ытык иэспит, үүнэр ыччаппытыгар холобур буоларын умнубаппыт. Ол курдук үтүө ааты үйэтитэн диэн үлэһит дьоммутун сырдатар биэриини саҕалыыбыт. Бастакы биэриибит кэрэ нарын, уйан ырыалары айан хаалларбыт, дойдутун айылҕатын, киниэхэ тапталын туойбут Николай Дмитриевич Афанасьевка ананар. Николай Дмитриевич айылҕа уһуктан, от-мас көҕөрүүтэ дьыл биир кэрэ кэмигэр ыам ыйын 29 күнүгэр 1948 сыллаахха Хаҥалас улууһун Дьэр нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Уулаах аан алын сүһүөх, онтон Өктөм орто оскуолатыгар үөрэммитэ. Покровскайга алта ыйдаах баянистар, үс ыйдаах хормейстердар курстарын бүтэрбитэ. Кини култуура эйгэтигэр үлэтэ 1965 сыллаахтан Уулаах Аан кулуубугар саҕаламмыта. 1967-69 сылларга Сэбиэскэй аармыйаҕа сулууспалаабыта. 1970-75 сылларга музыкальнай училищеҕа баян кылааһыгар үөрэммитэ. 1976 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһугар үлэлии кэлбитэ Ол курдук, бастаан 1977-81 сылларга Табаҕа кулуубугар, онтон 1982-2004 сылларга пенсияҕа тахсыар диэри Төхтүр кулуубугар үлэлээбитэ. Николай Дмитриевич Мария Николаевналыын көрсөн, харах харахтарынан хайҕаһан, 1983 сыллаахха сүрэхтэрин холбоон, алаһа дьиэни тэринэн эйэ дэмнээхтик олорбуттара, сэттэ оҕону иитэн, улаатыннаран, олох киэҥ аартыгар сирдээбиттэр. Мин оҕонньорбунаан 1983 сыллаахха ыал буолбуппут, сэттэ оҕоломмуппут, дьоллоохтук олорбуппут. Оҕолорун үлэҕэ-хамнаска, ырыаҕа, музыкаҕа үөрэтэр этэ. Ордук үлэҕэ-хамнаска үөрэтэртэн тыаҕа баран отоннуур этибит кыыс да бары кыралыын улаханныын уонна Машалаах Вероника хоһоон иин суруйаллар этэ, хаһыакка иин таххаллар этэ. Билигин оҕолорум улаатан бары ыал буолан олороллор. Отучча иһиннээхпин, алта хос сиэннээхпин. Оҕолорум үксүлэрэ спортсменнар, сиэннэрим эмиэ барыта билигин үчүгэйдик олоробут. Паапабытын күндүтүк саныыбыт, ахтабыт. Биһи паапабыт бу суруйан хааларбыт ырыаларын, тетрадтарын илдьэ сылдьабыт оҕолоро, сиэттэрэ бары көрөллөр. Уонна олохтоохтор кулууптарбыт, библиотекалар наада буоллахтара уларсан эмиэ хайыыллар. Онно сиэттэрбит эмиэ маны көрөннөр эһэлэрин туһунан билэллэр. Бу курдук Мария Николаевна тапталлаах доҕорун ырыанньыгын сыа-сым тутан, хараҕын харатын курдук харыстаан илдьэ сылдьар. Бу тэтэрээттэр оҕолорго, сиэттэргэ, өссө хос сиэттэргэ эһээ туһунан кэпсээн, олоҕу удьуору салҕыыллар. Мария Николаевна билигин да күн солото суох киһи. Оҕолоругар сиэттэрин, хос сиэттэрин көрсөн күннээҕи түбүктэригэр күүс-көмө буолар. Хайа баҕарар көлүөнэ бэйэтин кэмин арылхайдык көрдөрөр ырыалаах-тойуктаах. Николай Дмитриевич мелодия айар талаана манна Дьаҥхаадыга үлэлии кэлиэҕиттэн арыллан, бииртэн биир кэрэ муусука нуотаҕа тиһиллэн, кэрэ дорҕоон буолан тахсан, дьон бэрт судургутук ылынан ыллаан барбыта. Николай Дмитриевич Саха Өрөспүүбүлүкэтин мелодистарын ассоциациятын Мэҥэ Хаҥалас улууһун Түрүлгэн түмсүү чилиэнэ этэ, 70 ырыа автора. Аан бастаан киэҥ эйгэҕэ биллибит ырыатынан Иннокентий Артамонов тылларыгар «Мин таптыыбын сааһы» диэн ырыа буолар. Саха поэттарын Петр Тобуроков, Моисей Ефимов, Василий Сивцев, Степан Тимофеев, биир дойдулаахтарбыт Михаил Гурьев, Василий Скрябин идэлги тылларыгар элбэх ырыаны мелодия оҥорон көтүппүтэ. Николай Дмитриевич Афанасьевы кытта бу биһи Төхтөбүт кулуубугар өр сылга бииргэ үлэлээбитим. Николай Дмитриевиһи биһи төрөөбүт Дьаҥхаабыт сиригэр Тимофеев Иван Иванович ыҥыран аҕалбыта. Оччолорго Төхтүргэ баянист диэн специалист суоҕа. Ону бу Николай Дмитриевич оччолорго сулумах киһи буолан биһи Төхтүрбүтүгэр кэлэн кулуупка баяныыһынан үлэтин саҕалаабыта. Иннэ уже кини «Мин таптыыбын сааһы» диэн ырыаны бастакы ырыаларын суруйан сылдьыбыт кэмэ. Онто элбэх ырыаларын биһи Төхтүрбүтүгэр суруйбута. Кулууп үлэтигэр тэтэргэлы сылы быһа айар үлэҕэ охсуллан элбэх ырыалары айбыта. Бу кэнники Омурхан ырыа ансаамбыла тэриллиитигэр эмиэ Кини ырыалара элбэхтик ыллаабыттара. Ыллаа күөрэгэй, аҕам эдэр сааһа. Оттон Николай Дмитриевич манна мин оскуоланы бүтэрэрбэр уже баар этэ. Бу кулуупка Анна Семеновна Зыкова, Аркадий Новиков, Николай Дмитриевич Афанасьев буолан үлэлээбиттэрэ. Основном кинилэр партийнай организация иһинэн, парт кабинет иһинэн, оччолорго парт кабинети Анастасия Николаевна Варламова салайар этэ. Парком үлэбитин иилээн-саҕалаан ыытар этэ. Сааскы үлэ буоллун, ыһыы, күһүҥҥү хомуур, сайыҥҥы от үлэтэ барытын хабан, кыһынын буллаҕына кружоктар үлэлэрин таһынан культура эстафетата уонна нэһилиэк эдэр ыччатын, орто саастаахтарын, аҕа саастаахтарын тус-туһунан уонна тэрилтэлэринэн түмсэн культура эстафетатын бастакы түһүмэҕин оннук тэрийэн ыытар этибит. Онтон Николай Дмитриевич манна үлэлии сылдьан ыал буолбута. Ити Кулаковская Мария Николаевнаны кэргэн ылан, түөрт оҕону төрөтөн, бэйэтин суолун-ииһин бу орто дойдуга хаалларбыта. Улахан уола Дима, онтон Спира уонна Вероника уонна кыра кыыһа Мария. Пенсияҕа барыар да биһи кулууппутугар үлэлээбитэ. Ол курдук кини оройуоммут Таммахтар айар уонна суруйар дьон түмсүүтүгэр киирэн активнайдык кыттара уонна Саха сирин мелодистарын түмсүүтүгэр киирэрэ. Кини буоллаҕына музыканы сурукка-бичиккэ киллэрэр грамотнайбыт этэ уонна нотаттан көрөн тыатарга эмиэ саамай сильнэй киһибит этэ. Бастаан Анастасия Варламова ити ырыалара таххарыар эмиэ бу биһи Дьаҥхаадып сириттэн Итаҕам алааһа диэни биһи төхтөрбүтү үлэлиир дьон уйбута уонна бастакы кинигэтин ити Дмитрий Санников бэчээттииригэр биһи Колябыт хастарыыларын нотаҕа тиһэн биэрбитэ. Аҕыйах кэмҥэ Николай Дмитриевич музыкальнай школаҕа баян кылааһыгар эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Онтон ити кулуубар үлэлии сылдьан оччолорго дириэктэр Аркадий Михайлович Новиков, Анна Семеновна эмиэ хойукка олох төрдүс киинэн аҕыс сыллар кэмнэригэр ким Александра Васильевна Винокурова кэлэн үлэлээбитэ эмиэ. Онтон дьэ бу түөрт ол иһигэр биһи кулууппут иһигэр АКБ диэн тэрилтэ эмиэ баар этэ. Дьэ сыллааҕы үлэбитин Саас чабыгыам ыйыгар Кыайыы күнүм бүттэ даҕаны ыһыы. Ити бурдук ыһааччылар, сир паардааччылар кытта тахаммыт хайаан даҕаны бастакы суха бырааһынньыгын ыытан. Онно трактористар, сменщиктаах тахханна түүннэри, күнүстэри үлэлииллэр, чэкиилэр ыам ыйын уон аҕыһы сүүрбэтигэр уже ыһыыны бүтэрэн киирэллэр долооҥҥо. Онно Долооҥҥо тахаммыт агитбригада тэрийэн, кыһыл муннуктарын тэрийэн, тэҥҥэ ол бастакы сылга бырааһынньыгын ыытан киирэр этибит. Ону Николай Дмитриевич баянныыр. Кыһыл муннукка дьэ ол фермаларга холобура билигин сэттэ сайылык баар биэс сайылык баар буолла ол онно биэстии доярка иҥин бассар онно бостуу дьэ уопсайынан уонча киһи сайылыкка көһөн тахар оҕолоро ылуура элбэхтэр буолар. Ыһыы кэнниттэн сайылыкка көһүү эмиэ кыһыл муннук тэрээһинэ уонна улахан бырааһынньыктарга хайаан даҕаны ити призывтар суруйуллаллар этэ урукку сэбиэскэй үс саҕана Николай Дмитриевич самый грамотность дьахха нууччалыы да сахалыы да олох үчүгэйдик билэр этэ дьэ киниэхэ наар дьэ тезистэрбитин барытын киниэхэ суруттаран ону сурукка бичиккэ түһэр этибит. Ону билиҥҥи курдук компьютерынан биллэриилэр буолбатах иттэн барытын илиибитинэн суруйан, илиибитинэн айан таһаарар этибит. Биһи дьаҥхаадыбытыгар элбэх мелодистар кэлэн барбыттара. Холобура, Тамерлан Романович Иванов, кини биһи төхтөрбүтэрин хаамай элбэх ырыаларын айан биһиэхэ Төхтүр вальстан саҕалаан хаамай күүскэ биллэн, күүскэ айан Михаил Васильевич Гурьев хоһоонноругар элбэх ырыалары кынаттаан биһи оскуолабытыгар гиим билигин Төхтүрбүтэ Төхтүр вальсын эмиэ ыллыы сылдьабыт Тамерлан ырыатын. Ол кэннэ кэлэн ааспыта Владимир Васильевич Кузьмин, кини эмиэ аан маҥнайгы айар үлэлэрин биһи Төхтүрбүтүттэн саҕалаабыта. Онтон бу Бэстээххэ кэнники көһөн тиийэн онно кэнники ырыаларын суруйбута. Биһи олохпутугар элбэх айар дьону кытта үлэлээбитиппит. Ити Аркадий Михайлович Новиков да буолуо кини хайдах үлэлиирин кини аттыгар элбэх сыл. Бастаан мин студенныы сылдьан оскуоланы бүтэрээт бу кулуупка ситим эдэр ыччат буолан ситиммитин быспат эбит, кэлэ турар этибит. Биир ыһыаҕы көтүппэт этибит, дьэ мероприятиеларга бараларыгар сыстыһан хайаан даҕаны мероприятиелар ыытыллар мероприятиеларга күүскэ кыттар этибит. Ол курдук ото биһи оҕо ааспыт алдьархай активнай Эдэр ыччаттан соло буллар эрэ даҕаны куонкуруска бараары үҥкүү, ырыа ансаамбылларыгар активнайдык кыттар этэ. Онон да буолуоттан иһин оҕолоргут да буккуһан кулууп үлэтин саҕалаабытым. Мин бастаан бэйэм Хаптаҕайтан аҕалаабытым. Ты Николай Дмитриевич ыам ыйыгар төрөөбүтэ 29 сылатыгар. Ол иһин миигин куруук Ньукулун саҕана төрөөбүккүн диэн Ньукулай диэн сүрэхтээбиттэр диэн кэпсиир этэ. Тэ кини айар үлэтигэр аан бастаан ити Иэйии ансаамбылга Анастасия Варламова тэрийбит Иэйии ансаамбылыгар аккомпаниатордаабыта. Онон эмиэ ырыаларын элбэхтик доҕуһуоллаабыта уонна тэрийэн Анастасия Варламова ити ансаамбылы үлэлэппиттэрэ. Онтон кэнники ол уонна иһитиллэргэ кини биирдиилээн ыллыы дьоннорбутунар ыллатар этэ. Ол курдук Татьяна Петровна, Мария Романовна дуэт буоланнар уонна моторнай бүлүүкүнэни дьарыктаан ыллатар этэ. Ыытыллар улуус мероприятиеларыгар ити ансаамбылларын уонна кыргыттарын кытта кытыннарар этэ. А так үлэҕэ бу биһи основнойбуттан олорор сиринэн үлэ, уруккунан зона диэн. Урук биһи нэһилиэк эмиэ биэс зона баар этэ, аллара орто дэриэбинэлэри, дэриэбинэбит улаханнык улаата илик эрдэҕинэ. Онон Николай Дмитриевич итак уон сылларга кэлэн үчүгэй сэргэхсийиини таһаарбыта. Күһүн культура ситимин бастакы түһүмэҕэр олорор сирдэринэн барар этэ зонанан Сарыал зоналарга биэс зоналарга арахсаллар этэ онно зоналары кэрийэ сылдьаннар кэнсиэр тэрийэллэр этэ. Олох сайдан киирэн барбыта, ол кэнниттэн зонанан кэнсиэрдээн арыы зона үлэтэ арыы мөлтөөн аны тугунан барбыппыт. Эдэр ыччат, орто саастаахтар уонна аҕа көлүөнэлэр диэн. Итилэринэн төһө кэнсиэрдиирдибит иллэри мунньан, ол кэнниттэн аны туох тэрилтэлэринэн барбыта. Урут тэрилтэлэри, улахан тэрилтэлэри бэйэлэринэн ыытан кыра тэрилтэри холбоон алта или биэс хамаанда тэриллэр этэ. Ол курдук оскуола, интернат бэйэлэрин биир коллективтар, онно ити кочегардарын ылаллар этэ. Урук буоллаҕына кэнники ВЖХ диэн тэриллибитэ. Ол эмиэ туһунан тэрилтэ буолбута уонна центральный аппарат, техтур отделениета диэн командалар, тэрилтэлэр, улахан тэрилтэлэр центральный аппаракка ити ремастерской коллектива кыттыһан оттон уус-уран самодеятельность кэнсиэригэр активнайдык өрүкүүрүүлээхтик дьон-сэргэ кыттар этэ. Ити кэнсиэрдэргэ барыта Николай Дмитриевич музыкатынан, кини тэрийсэ тэрийиилэринэн Аркадий Ногохов көрдөх сценкалары туруортуур. Чэ, бииртэн биир коллектив тус-туһунан бэйэтэ буочардаах диэбиккэ биирдии кили айар дьоннордоох. Онтон ол кэнниттэн саамай үчүгэй нүөмэрдэрин талан бу культура эстафетатыгар кыттар этибит. Оттон Мэҥэ Хаҥалас культуратын эстафетатын историятыгар бу биһи дьаҥхаадыбыт 76 сыллаахха семейный номер диэн Андреевтар дьиэ кэргэттэрэ саҕалааһыннарынан тэрийэннэринэн инник номер киирбитэ. Ону сылын аайы ол ону традиция курдук тэрийэн бастайан күн бүгүнгэр да музыкальный номер, семейный номер диэн ансаамбылга тиийэ сайдан кэлбитэ. Фольклор буоллун, хомус буоллун семьянан тахан толоруу үчүгэй биһиринэр этэ. Уонна кэнники эстафеталарга биһи Николай Дмитриевич саҥа ырыаларын, Тамерлан Романович саҥа ырыаларын, Владимир Кузьмин саҥа ырыаларын ити хор курдук хорга анаммыт ырыаларын барытын ыллыы сатыыбыт, киэҥ эйгэҕэ таһааран бу этэргэ оҕолорбутугар кэлэр көлүөнэ хааллын диэн. Тэ уонна урукку үлэҕэ сайылык ити аҕыс киһи айылга ахсыаннарын тэрийэн сайыҥҥы үлэтигэр бэлэмниир кыһыл муннуктары Николай диир үллэстэр этибит. Кини кыыс оонньообутунан Долоон Моҕоллой баахтааҕынан бара. Миин буллаҕына үнүгэттии, уһун алаас эргэ элэһин, саҥа элэһин уонна бөдьөлөгү үттүгэр ыытар этэ. Манна ити 86 сылларга үлэлии кэлбитим. Ол онно кэлэрбэр ол саамай Сэбиэскэй Союз саамай өрөгөй кэмнэрэ. Сайынын буоллаҕына от ыйытыгар, от үлэтигэр тэрилтэлэртэн туох түһээн курдук түһэрэллэр этэ. Үс тонна, биэс тонна оту бэлэмниибит диэн. Дьону уоппускаҕа бара охсоорубут или уоппускабыт быыһыгар кэлэн от оттоон барар этибит. Оччолорго киномеханикпыт Виктор Архипович, Николай Дмитриевич, мин уонна Аркадий Михайлович буоламмыт хас үрдүттэн от охсо киирэбит. Бу кулууп үлэһиттэрэ диэн. Аны арай биирдэ баран истэхпитинэ хомуоҕа киирэн сөтүөлүүр эрдэхпинэ арай газик кэлэн тохтоото уонна ыйытар хайа бу кимнээхтэргитий диэн мин отчуттарбыт вот иннэ кими Николай Дмитриевич көрдүм дии диэн кини хуоҕа дуо дии э атын атын отчуттар ыйдьаллар ити. Аркадий Михайлович эмиэ көстөр быһыылаата диир. Ох-ох, кинилэр иккиэн Бииктэр Баишев көхсүгэр саһаабыттара. Ол Ленинское знамя корреспонденэ Ылдьаа Коркин кэлэн туран ыйытар эбит. Мин манна чугас Николай Михайлович Шарин Ньукулааба оттуур звенота баар, онно туох интервью ыла баран иһэбин диир. Уонна тааччы манна общественнай тэрилтэлэр, кулууп игин тэрилтэлэр эмиэ оттуур үһү. Олору кытта көрсүөм этэ диир. Ол ыдьаак киммит. Эй, һуу, чэтэнни сөпкө этэҕин. Бу уола биир сразу мунуон суоҕа, отууга тиийэйин. Вот ини отууга баран истэххэ туора мас төрдүгэр онно кулууп уоттара сылдьаллара буолуо диэтибит. Дьоммут массыына олорон барааллара. Аркадий да Коля Бииктэр кэнниттэн чачайа дьэ уһуннук олорбут дьон айманан таастылар. Ити дьоммут аата киһи сүгүн туот эрдэ кэлбиттэрэ бай хасыарда 19 чааһы көрөн туранна сүгүн дэһэтилэр бэттэ. Чэ билигин тиийэн интервью бөҕө биэриэхпит дэһэ-дэһэ дьээбэлэстилэр. Ону Ньукулааба оттуур сиригэр маннык сир биэрэр мас төрдүнчэни иһи кулуптар оттоон дьону биһи ол киинин охсоммут нэдиэлэнэн бүтэрэ охсоору дьэ уоппускаҕа бараары биэрбит былааннарын толороору дьэ үлэ бөҕө. Оччолорго тэрилтэлэргэ барыларыгар түһээн түһэрэллэр быһыылаах этэ. Дулҕа быстара, былах быстара холкуоска дьэ эбии ас соҕотуопкатыгар күүскэ үлэлэтэллэр этэ. Онтон туора турбакка коллективпыт эмиэ онно үлэ бөҕө үлэлээн этэргэ дылы сүрдээх таһаарыылаах уонна көрдөөх-нардаах убайдары кытта үлэлээн ааспыт эбиппит. Ол Аркадий Михайловичтан кэпсээтэххэ олох туһунан история. Оттон Николай Дмитриевич бу айар үлэлэригэр оттон сирдиин дойдутун, тапталлааҕын, оҕолорун урууларын туойарын, төрөөбүт дойду тапталы бу көрдөххө боростуой байдайдар гынан ырыатыгар ыллаатаҕына атын дьон истэригэр Этэргэ дылы киһи саха киһитэ уйгутугар киирэр үчүгэй ырыалардаах. Ону үгүс ырыалара бу урукка-бичиккэ хаалан бараннартан киэҥ араҥа өттө иһитэ тахха иликтэр. Бу аҕыйах сыллааҕыта киниэхэ анааммыт былырын биллэр эбит. Авторскай кини туһунан ырыа киэһэтин тэрийэн ыыппыппыт. Онно бииргэ үлэлээбит үөлээннэхтэрин ыҥыран кэпсэтэн киилэргэ эмиэ ырыаларын бэлэхтээбит доҕотторо эҥин көстөн кэлбиттэрэ. Биллиилээх поэттар үс сүрэхтэн тахсыбыт хоһоонноругар Николай Дмитриевич айыллыбыт ылбаҕай ырыалара көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн дьон ыллыырын тухары кини тыыннаах. Маны таһынан Николай Дмитриевич спордунан эмиэ кыралаан дьарыктанара. Кини ордук сөбүлээн остуол тиэниһигэр оонньуура. Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Кузьмич Попов аатынан уонна да атын спортивнай күрэхтэһиилэргэ дуобакка, саахымакка кыттан нэһилиэк чиэһин элбэхтэ көмүскээбитэ. Оттон Николай Дмитриевич киһи быһыытынан ото боростуой, аҕа быһыытынан кыһамньылаах киһи. Туох диэн бу олох ыараханын туһун хаһан да туойбаттар, куруук үөрэ-көтө сылдьаллар. Бу уол оҕолоннум, кыыс оҕолоннум диэн да кыраттан үөрүнньэн маны кини кыыһырбытын өйдөөбөппүн. Куруук үөрэ-көтө кэпсээн, дьэ көрүстэр эрэ маннык саҥа ырыа мелодиятын айдым, хайдаҕый диэн дьэ сарсыардаттан кэлэн тыаһатан үөрдээччи көтүтээччи. А так маннык дьэ кыырсан, арыгы сиһэн киирбитин олох өйдөөбөппүн. Уонна этэргэ дылы дьоҥҥо маннык кыыһыран туттан дьэ ол кии куһаҕан бу кии куһаҕан диэн тыла өһө суох киһи куруук үчүгэй эрэ кэпсиир. Оттон этэргэ дылы оччо олоххо биһиэхэ туох кини ити Эркээйи хаһыакка корреспонденниир этэ. Биһи олохпут. тугун суруйар этэ, сырдатар этэ. Порской Савичналыын иккиэн общественнай кэспэдьиэннэр этэ. Ону Нокио Аркадийдыын дьээбэлиир этибит. Чэ, Коля, гонораргар төһө элбэҕи суруйдулар диэн. Ол билиҥҥи курдук буолуо дуо, кыра буоллаай. Ону кини Төхтүргэ туох буолбутун уонна ити ветераннар тустарынан күүскэ сырдатан суруйар этэ. Ону Аркадий этэр бу иһи киэҥитин түргэнник ылаллар, миэнин бытаардан ылаллар диэн ардыгар эмиэ инник кэпсэтиилээх таххаллар этэ. Аркадий бу Нойко киэнэ кини уруһуйдара дьэ бастакынан Саҥа дьылга кини уруһуйа суох биһэркээйибит тахсыбат. Колялаах уонна ити Порской Савична бу биһи олохпут оччолорго коммунальнай диэн ылар этибит чарааны сииктээх инчэҕи сразу кэрдиллибит мастары киллэрэн бу дьиэбит тымныйда диэн оччолоргуттан ититии боппуруоһа күүскэ турар бу бары мас айдааныгар олорор дьоннор этибит буолла оччолорго тымныы дьиэлэр диэн. Ону биһи Коля Чобадик дьон кыһалҕатын уопсай кыһалҕа оҥостонтон дьон интэриэһин көмүскээн статьялары суруйар. Уонна этэргэ профсоюзка иҥтэххин туруорсар боппуруостар элбэхтэр этэ. Кини то сокуон үттүн уонна туох үттүн алдьархайдык быһаарсар уонна алдьархай грамотнай этэ. А так киһи быһыытынан этэргэ дылы элбэх оҕолоох буолан олох оҕолорун тустарыгар куруук дууһатынан олоҕун тухары киирсибит киһи ыллыыр да ырыаларыгар наар оҕолорун иһин хоһуйан ыллыыра элбэх. Ити курдук бу Колялаах үлэлээбит кэмнэрбэр кырдьык даҕаны бу орто дойдуга үчүгэй дьоннор кэлэн олорон ааһаллар диэбиттэрин курдук бииртэн биир үчүгэй айар айымньылаах дьоннор аттыбытынан ааспыттар эбит. Ити Таммалаан Романович да буоллун, биир да Колябыт буоллун, ити Владимир Васильевич да буоллун. Айар дьонноруттан олоххо сыһыаннара эмиэ туһунан эргии бу олох эргииригэр сөп түбэһэн кинилэр эмиэ бу историческай этэргэ Сэбиэскэй былаас эстэ, бу ааспыт үйэттэн олохпут уларыйыылара барыта биһи ото куһаҕан олох кэллэ диэн биир да киһи инник тылы туттубат. Киилэ куруук иннилэрин көрүнэн бу оҕолор үчүгэйгэ олоруохтара, үчүгэй олох кэлиэ диэн наар куруук били саха санаатын курдук иннибитигэр дабайан иһэр курдук наар тыллаах өстөөх дьоннор этэ. Биһиги көлөбүт айар үлэтэ бу үүнэр көлүөнэбит оҕолоругар өйдөрөр-санаалар ордук дьаҥ хаалларга хаалыа диэн эрэнэбит. Онон кини айбыт айар үлэтин биһи үрдүктүк сыаналыыбыт. Киһи барахсан хайдахтаах да үрдүк үөрүүтүн өрөгөйүгэр, төһөлөөх да хомолто, хоргутуу намталыгар сылдьыбытын иһин, Ырыа, ырыа эрэ кинини өйдүүр, кинини уоскутар, хаайтарбыт иэйиитин көҥүлгэ таһаарар дьиктилээх. Дууһам сүрүнү талларыгар, санаам тыына күүс астан, мин суругум үрдүктүгэ күлүмнүүр суода, чуоран курдук чугудардан, мин чыычааҕым кэрэтинэ, ыллыр буолла ийэтэ. Курдан биэрбит курсунан былыр көрүм сирэйдэн мин үйэм чаҕыл артыгынан бара туруом ийэкэм. Боттор саска